Cosmo Politan Added High School ki Oja Happada Huran Lonna Toubiganu Satrasing Ingna Mahei Tamba Fanganbiu Haina Guardian Association CIC Chingkhu na Fongdokre Wafam masing asi Chingkhu da laiba Cosmopolitan High School da pangthokpa mifam mamada Guardian Association na Fongdokhibani Haukiba January 19 da School Managing Committee Club Maira Paibi Singh Punduna Cosmopolitan High School Chingkhu Hariba School asigi hapliba oja sing asi High School asigi hanagi Headmaster Oiriba S Mani Singna lana niyom giwangbada haplambani haiduna Chingkhu Community Hall da famkiba mifamna yanaki Hariba lana loriba oja sing asibu kanagumba kharagi khunekta namduna school asida oja ohenkibani Tonganba lanai oigadaba mawongda school asigi oja sing committee gi member singda pressure piduna mahei tamliba satra singda charangnaba thokaliba asi makhatana thokanbiganu amadi thokliba wathok asigi matangda achup aran yengsingbiriba lamdam asigi mari leinaba authority kayana yengsingbiu amadi makhatana lanai oina kanagumba amukhana pressure lakpa tarabadi Makhataba Kongjang Sinanaba School Guardian Association na Club Organization Maira Paibi Kayaga Kuchum Naduna Kongjang Kaya Jangsinagani Haiki. Ngasi pangthoiba mifam asi oja lana lawbagi matangdani Cosmopolitan High School Chingkhu Added School asigi parents sing ama oina aikoina haijaningbadi chatliba sahi 2024 January gi date 28 da khoi school asigi committee oja sing khulonabagi club Maira Paibi singna punna oja lawbagi niyom asi lali oja asi lawdabada haina warepna khraba matungda hojik nauna school asida pressure pirakpadagi school asi mapung phana pangthokpa ngamdre class asi do chhatra singsi bahai masing tambada akaiba thokle aduna maram asina mari leinaba singna athuba matamda asu maram thidokpiduna school asibu ingna sikna mapung phana pangthokhanbiu chhatra singbu larik mapung phana tamhanbiu haiduna Cosmopolitan High School gi parents singi maigai dagi media gi thong da haijari